Halleluiah. Halleluiah. Cidam takin hong kimukhawmsak i biak Pasian minthanna le pahtawina ngah masa ta hen. Halleluiah. Tuni tak nakpi takin ka lungdam mahmah a, Topa in ei teng amah phatkhawm thei ding, amah biakhawm thei ding hih munah hong puak man nakpi takin lungdam thu i ko hi. Halleluiah. A diakdiakin ah hih ZCC Youth Service ah hun nei thei dinga hun hong pia ahi khangnote, pawlpi mite le pawlpi siate na vekpi tungah nakpi takin lungdam mahmah in lungdam thu hong ko masa ing. Tuni pen ka gennop tampi om in ah, ahi hangin ah gamdang e tung ciangin ah ei gennop gen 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 ding ci leng aihmut suak khong a nauhuai khong na tam zel ding ahi ciang mate. Tua hi in ah ka hun pen tuni tam hong zang kei ning in ah nakpi takin lungdam mahmah ing cih a masa in kong gen nuam a, hih bangin ah hun nong piaknate uh pen ka ngaihsut ciangin ah kei tawh kilawm lo, pilna siamna nei lo, theihna nei lo, kei bang nong itna, nong makaih, hun nong piaknate ka ngaihsut ciangin ah nakpi takin lungdam mahmah in leh tuni hong kikhawm hih tak tengah hong pai, biakpiakna hong pai mimal kim tungah i Topa Pasian in note lunggulh mah bangin hauhna, pilna, sepna bawlna ah gualzawhna thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Halleluiah. Nang le kei tungah Topa hoih hi. Halleluiah. Tuni in na deihnate, na kitangsapnate Topa in thei hi. Halleluiah. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem lel ding hi. Halleluiah. Zi nei nai lo, zi kisamte zong ngen un. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ka lungdam mahmah. Tuni pen khangno hun ci-in ah la khong kisa ziahziah in ah, suaican chet maw, Pasian kammal a lot khong kigen ziahziah in ah ka et et ciang khangnote bel thupi hong sa ngiat ing. Halleluiah. Khangnote pen zi nei nai lo vive ne uh hiam, ahih kei leh zi nei sa nai uh tam, ka et et ciangin ah nakpi takin ah ka kha muang mahmah ei ve. Hih pawlpi bel thupi ei. Khangnote picing ei. Zi nei khin phial na hih uh leh zong na kum uh tam tuan nai lo ding ahih ciang kei tawh kilevel in ah ka lungdam mahmah. Siapipite khong om ding in ah ei sang upa zaw khong a om ciang e pau kaukau pen nuam pha tuan lo e maw. Kisuang veve. Ahi hang tuni in ah no teng pen khangno taktak, kei zong khangno mahmah lai e maw. Tuni lawmten, hua phone kiset in ah man tawh video tawh ka hih leh, nang e sang kah lai sang na no suah zawi lo ni a ci. Bang, kei kum 18 pha pan hi veng ka ci. Phone sung pan hong nuihsan zia, kei la teek ta hi veng hong ci kei e maw. Tua hi in ah Pasian e upa, Pasian e muanga, Pasian thu e kalsuan nak leh kino suah tektek. Halleluiah. Mizo pau leh kimoi tektek. Halleluiah. Tuni in ah khangnote zong moi suah tektek, hoih tektek cih kong muh manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih, tua zong hong gen nuam lai ing. Kei pen ka minpi Lian Khan Mung kici in ah, ka min Simon a cih pen, sangkahnate ah ei minpi Lian Khan Mung kicih dada khong pen minam dangten baih na sa lo e, baih na sa lo ahih ciangin ah ka min Simon ci in ah Simon Mung Tawng hi ing cih tua ka min hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Kawl min khat nei se in ah tua ka Kawl min pen bang hiam cih leh, kei Pasian nasepna ka mission field pen Kawlte kiangah mission nasem hi in ah, ko kiangah mucu kinei in ah, children ministry kinei in ah, mission field Pasian thu thei nai lote kiangah, Pasian thu um nai lote kiang, Kawlte kiangah na sem ka hih cianga Kawlten ka pai ciang sia na men belo khaw lecin ken bel gen het lo in a tawpna ciang amau kei min khat hong pia ziau in ah Chin ni tung ci. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni pen man piak kul lo, sum piak kul lo mate. Chin ni tung mukha na hih manin ah nakpi takin lungdam huai mahmah hi. Tua na sum, tun ni tu taktak bang pai leh ama mu nuam dingin sum tampi kipia kha dih ven maw. Tuni pen Pasian hoihna hangin Chin ni tu pen no, hun ci piak kul lo a hong mu na hi uh a. Tua a hang pen e biak Pasian hang ahi ve. Halleluiah. E biak Pasian hih takah hong puak in ah, hih takah hong puak ciangin no ZCC pawlpi khangnote in ah hih mun hih lai-ah hong pai o, hong kihe lo cin hun nong piakna hang uh ahih man tuni pen hun ci hong la lo ding. Halleluiah. Nidang ciang nong muh nop uh leh bel hun ci hong la ta ding. Halleluiah. Tuni Chin ni tung ci mawk in ka pai simah Kawlte kiang ka pai ciang sia, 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 Chin ni tung ci in ah kei bel hi kei veng aw, ni tu hi keng, Chin ni tu hi keng ka ciang hi kei teh, hi mah teh, hi kei teh, hi mah teh ci kinial kei. Tua cianga Zangkung cih pen lai bus tawh kipai ngeingai cianga, khat veivei ciang lai bus sungah Mi kigak mahmah maw. E gei khawng tengah pitek pian deuhdeuh kham am ciang bel nuam pha lo ve maw. Nam lutlut thei e. Nungak pawl am ciang bel tawm khat hici kising pian se e maw. Tua Chin ni tu cih ciangah hici kising khawm thei zel cih khawng om thei zel e. Leitung mi ahih ciang maw. Tuate ka genna pen hih tak tengah khangno hi inah, zi nei nai lo zong om kha ding ahih ciang ci tawm khat hong in thu lut pak e. Halleluiah. Tua inah Pasian kammal khat sim masa ni mate. Thuhilhna lian 12 a neu 1. Thuhilhna lian 12 a neu 1. Na lungkham hun ding hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno laitakin nang a hong piangsakpa phawk in. Na lungkham hun ding hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno laitakin nang a hong piangsakpa phawk in. E simkhiat Pasian kammal e tan ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni khangno hun ahih mah banginah khangno tawh kisai pen tam e pai zaw ding a mate, khangno tawh kisai e hun e la zaw ding hi cih a masa in hong gen nuam ing. Ka thulu e kikup ding, ka thulu ka guan nop bang hiam cih leh hong piangsakpa phawk in. Halleluiah. Hong piangsakpa, tuninah kua hi a kei hong piangsak, kua hi a nang piangsak cin naupang khat dong bang hi leng bel ka inn sangpi bang a dong hi leng, hong piangsakpa pen ka pa Thang Tawng hi ci mai thei ding ahi ve, ama piangsakpa hi ciang maw. Tuninah tua lam hi zaw lo ve kei ka gen nop mate. Hong piangsakpa kua hiam na thei takpi a, Kap Mung na pa hi a hong piangsakpa. Khat lam pan man tawh kibang inah, a yang tua thu lam hi lo ve ka gen nop. Hong piangsakpa pen e biak Jesu Pasian hi. Halleluiah. Tua thu hi ve kikup nop. Halleluiah. Tuninah na pai lam le na ciah lam a kibang lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei gen siam, kei gen hanga hi tuan lo inah, e biak Pasian a nungta Lai Siangtho kammal hanga thupha a sang na hih ding nambat khat a thupi zaw ding hi. Halleluiah. Ko Lai Siangtho sang siate hi inah, Lai Siangtho sang e kah, e fresher welcome khawng ahi zong naupangte group lai-a kikhensak. Sang sia thupi zaw maw, sang naupang thupi zaw cih khawng thu dongsak zel e. Tua pen debate bawlsak zel. Debate bawlsak inah Lai Siangtho kuka ding. Naingan zi tel lo ding, Lai Siangtho kuka ding, sia thupi zaw maw, sang naupang thupi zaw. A hilh thupi zaw maw, a ngai thupi zaw. Mi nga ta phuaih khat, phuaih khat hi inah ki-debate sak. Mate, tuni inah kei kong gen hanga no thupha sang mate, a tel hih lam hi zaw lo inah, Pasian kammal no hoihtakin ngai inah, hih lam pan lutin, hih lam pan a suak hi lo inah, hih lam pan a lut mah bang inah, hih tengah a tel siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei gen siam hangin no hih lai thangah mate, siapa thugen siam siam lo, tua hangin a lawp maimai na hi uh leh, na ciah uh ciang na kha tha uh, na tha uh nemnel ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah no lam, a ngai lam thupi zaw maw, a gen lam thupi zaw cih pen ei le ei a kitelsiam ding thupi mahmah inteh cih zong. Ken bangzahta kong gen, a sangsia lam pan ei hilhhilh, ei hilhhilh hang, a ngaite, sang naupangte, a thu ngaite hong ihmumu in hong ngai kei in ah, hong thusim kei leh bangmah a kimanna om tuan lo. Tua ahih ciangin a nih a thupi. Halleluiah. A nih a thupi. A genten zong gen ding, a ngaiten zong ngai ding. Tua ahih manin ah e pai lam le e ciah lam a kibang lo ding, e deih le eima tungah muti hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah tuni in ah hong piangsakpa phawk in, e thulu hong piangsak kua hiam? E biak Pasian Jesu. Tua e theih maw? Tuni in ah lungkham hun, hih takah na lungkham hun ding hong tun ma, lungkham hun. La phuak siamten, eng vang nge ka rilru a buai thin le, hi khawvel thilte vang a lo ni e. Halleluiah. Bang hangin ka lungkham hiam? Hih leitung sum le pai, hih leitung haksatna, hih leitung nate hangin ka lungkham hi ci. Halleluiah. Hih leitung e nuntak sung, e innkuan sungah en ni ei. Zi nei loten zi deih mahmah, zi ngah zo lo hiam, a la nuam nai lo hiam, lungkham ci mai ni. Zi neisa family neiten, e innkuan bangkua sung, e nek e dawn ding, e nasep sinpi mel lo, e lungkham hi thei maw. Tua ciangin ah e tate sang free ding, caunglah khah ding, kicing lo, haksa, e lungkham, lungkhamna tuamtuam hih leitungah om. Tunin ka gennopna, tua lungkhamnate a gen nuam hi lo in ah, hih Lai Siangtho in bang gen hiam ci. Halleluiah. Tunin e kikup ding hih Lai Siangtho hi. Ka bulphuh nop hih Lai Siangtho hi. A pualama e lungkhamnate, knowledge ahi zongin ah, a tuamtuam lungkhamna le a tuamtuam thutheihna, a tuamtuam nate pen tuni a gen masa nuam hi kei ang. Halleluiah. Tuni e kikupkhop nuam mahmah pen hih Pasian humopsa, Pasian kammal, tua tungtawna kikum dingin ah ka teelkhiat ahi hi. Tua ahih manin ah hoihtak a ngaisiam le a telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Lungkham e cih ciangin ah hih thuhilhna sungah bang hiam na cih leh, lungkhamna e cih pen na muan mahmah, na suan mahmah, na lu pan na khe dong en o, na muan mahmah, na suan mahmah bang ahi a? E muan mahmah, e suan mahmah maw, e khut. Halleluiah. Na khut na suang hia? Lai Siangtho sungah a om hi lel ahi ve. Thuhilhkikna sungah na sim leuteh, na khut na muang mahmah, na khe na muan mahmah maw, na mit na muan mahmah, na bil na muan mahmah, tua na thahatna na muan mahmah, na khutte, na khete a thanem hun, na sam a kan hun, mate. Tua ciang bang ci lai, na bilten khua a zak nawn loh hun, na khangno hun, na thahatna teng a bei hun, tua pen lungkhamna hun hi ci. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. En bel lungkhamna i cih ciang, hih leitunga lungkhamna, e dah e kahnate, tuate bekbek ngaihsut sawma nei. Tuate pen leitung lungkhamna hi in ah, a man mah hi ei. Thupi mah ei, thupi sa mah ing ei. E ngaihsut ding mah hi ei. E dah e kahna, e lungkhamnate ahi hi. Tuate leitung ci le sa vai hi lel. Tuni Lai Siangtho sungah e lungkhamna hun hong tung ding a cih pen, e muan mahmah, e khutte in ah thang nei nawn lo ding, kizang thei nawn lo ding, e khete tha nei nawn lo ding, lampai thei nawn lo ding, e samte hong kang ding, e kum tam ding, e bilte, e kum tam ding, e belin khua za thei nawn lo ding. Tua hunte khempeuh pen Lai Siangtho in na lungkham hun hong tung nang tuate a ci zaw na hi. Halleluiah. Tua leh khat leuleu ka gen nop ah bang hiam cih leh, na khangno hun. Tunin khangno hun ahih mah bangin ah, e khangno hun. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sung bek gen ding hi mai. A pualam e gen ding tam lua, kikup ding zong tam lua a pualam thu. Ahi hang tuni ka gen nop Lai Siangtho sung. Lai Siangtho sungah na khangno hun suakta takin zang in ci. Halleluiah. Nuamsa in ci. Na ut bangbangin zang in ci na khangno hun. Halleluiah. Tuni in ah na khangno hun suakta takin na deih bangin nuamtakin a zang thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih lamah pai leuleu leng suakta tak nuamsa taka zat ding cih pen koi dan hiam cih nam nih om zel. Leitung ci le sa nopsakna, a pio a pa nopsakna tawh a zang ding maw? Lai Siangtho in tua na ci lo. Halleluiah. Na nuntakna, na khangno hun pen suakta takin zang inla nuamsa in. Ahi hangin ah ci. Halleluiah. Ahi hangin nang hong piangsakpa phawk in ci. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Hong piangsakpa e tel nak leh ka nuntakna ah, na nuntakna ah, zu le sa ah, numei pasal lamah, guta, a tuamtuam, zuau khem, ahi lo lama na nuntaknate zang lo ding hi pah na hi ve. Halleluiah. Na deih bangbangin na hun zang o, nuamsa o, ahi hang tua leitung nopsaknate pa vet lo cih tuni in ah khangnote a telsiam dingin ah hong hanthawn nuam ing. A diakdiakin ah hih US pen kong tun tuni a, kal khat a cinna hi in ah Tulsa ni thum om, hih tak tengah a tamzaw a zang hi mai ing in ah. Na USA paidan pen tel nai lo, no tel zaw nai ve ua. Kum 18 khawng cin ciang ei le ei cih dan ahi zong, a bang ahi zong, no na tel zaw. Tua hi in ah ka gen nopna ah hih tak tengah bang hiam cih leh, tua e hun pen e deih banga zang ding, a nop theithei a zang ding cih hangin ah nang tua na hun pen tua nu tua pa tawh, ahih kei leh zu le sa tawh, ahi zongin ah nopsakna tuamtuam tawh a zang ding ci peuhmah lo hi. Tuni khangnote a telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen aw. Hih paam tengah New York yam khatah ka meltheihte uh om in ah, Kawl ka om laitak un ah, Zangkong ka om laitak un hong phone zel in ah, phone set zel in ah, ka tanute pen Mangkang gamah om in ah, Mangkang gamah pen nu le sangah hih ci sin in, tua a sin banga hong ciahpih in, i nu a paten thu hilh leng mang lo in, ko i takah USA paidan tua ci tua ci hi, lu a khun hi tua ci tua ci hi cin hong gen in ah, aman pen a tanu kiang, ei Zogam pan a piang hi hang, hihte USA te zat ding hi in ah, ei bel tua hi nai lo ci thu ka hilh zel ci. Halleluiah. Tuni-in e tu e tate pen thu hilh theih zong hong om mai ding, a hilh theih lo a, a haksa mahmah zong hong om thei mai ding maw, kibang lo. Tua hanga dena kong gen masak hih a, na paidan uh tel nai lo ka hih manin ah, lu a khun hi mate, kibang lo lua in ah, e innkuan bangkua sung e kimakaih dan hong kibang lo thei ding in ah, ahi hangin ah khangnote aw, tuni in ah na nu na pa zahtak unla, hong piangsak pa na phawk nak leh na nu na pa hong gen thute pen a hoih lam Pasian thu tawh a kituak hi den ding ahih ciangin ah, koikoi ah, a USA na om zongin ah, a UK na om zong, a koikoi na om zongin ah, vantung na tun masiah na nu le na pa thu na mang in cih hih lai pan hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Nu le pa thumang pen e na a lawh pek limlim hi. Halleluiah. E nute pilna nei kei, e pate siamna nei kei, hua a tonglong pana hong paipih in hih banga US a tung hing na cih maimai khak leh, amau tua pek pana a loh, koi ci dia, a pisat muh mate, a hunte, a siamna, a pilnate, a nasepnate, a pisatsa a hun an bang khempeuh pen tua na dinmun na tun theih nanga na nu na pa in kham tungah lokho singpuai in ah amau haksatna na thuakin tua pan nang hih ciang Pasian in tawisang hi cih na theih nak leh nang piangsak pa pen na phawk tawntung ding kisam ding hi cih khangnote hong hanthawn nuam mahmah ing. A den khawng ciang tua ci tua ci cia a heh khawng na mu le bel tua bel kap mung tawh na kikum leute maw. Kei bel a paidan doh lam pan a paidan ka theih nai loh mana kong gen hi na, bang le bang le nu le pate thumangna pen na lawh pek veve hi ci ei Zomite e ngeina khat a om mah bangin ah, bang ci bang ci a, pilna e sin zongin ah e nu e pate mah a thu mang tantan leng, e nute mawl ei, laikawi khat zong thei lo, e pate laipai khat zong thei lo hi mah ta leh, tu ciang na dinmun hih ciang na tunna pen na nu na pate thupha hang ahih manin ah nu le pate thu na mang tawntung un, tua le hong piangsak pa na phawk tawntung un cih tua hong gen nuam masa ing ei. Tua ciangin ah ei khangno, tuailai momno lia le tang. Halleluiah. Ei tuailai momno lia le tangte pen Pasian hong deih ei ve. Halleluiah. E khangno hun mate, e pilna, e siamna, e thahatna mate, e hauhna, e theihnate khempeuh pen Pasian deih ei ve. Ama min phat a, ama min thangsak ding Pasian deih. Halleluiah. Tuni-in ah nang piangsak pa kua hiam cih na theih leh, nang piangsak pa e biak Pasian ahih mah bangin ah, aman na pilna deih ei, aman na siamna deih ei, aman na theihna deih ahih manin ah, na pilna, na siamna, na hun khempeuh e biak Pasian minthan nang na zat ding. Tuni ZCC khangnote a neu pen pan lian pen dong a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo in ah, na pawlpi ZCC in zong na pilna, na siamna, na hunte hong lamen mahmah ding ei, pawlpi khantoh nang. Halleluiah. A dik hia leh? Dik ding ahi ve. Tuni-in ah ken bangmah sem thei keng, lasak siam keng, thunget siam keng, kei sep theih, paun theihna bangmah nei keng ci lo in ah, na hih theih sunsun pen hih pawlpi ZCC in hong lunggulh mahmah in ah, hong lamen mahmah hi cih tuni-in tha hong pia nuam ing. Kiniamsak kei in. Halleluiah. Kithahauhsak in, hangsan in. Halleluiah. Tha la in, na khangno hun pawlpi in hong lunggulh mahmah hi. Pawlpi in nang mahmah hong deih hi. Halleluiah. Tua bek tham loin e biak Pasian Jesu in a gamzai nading le ama minthang nadingin nang tektek hong deih. Halleluiah. Kuamah deih kei ve aw. Nang hi ve teh aw. Nang ci leng kua na hia? Kei a dingin nang pen you, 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 Y O U, you, you. Ahih cianga nang hi ziau. Halleluiah. Na nuntakna, na hun, na pilna, na siamna, na hauhna, na theihnate khempeuh pen pawlpi in hong lunggulh mahmah, hong deih mahmah banah gam le minam a ding, Pasian gam zai semsem nadingin ah Pasian hong zang nuam hi. Halleluiah. Tuni-in ah kei mi mawkmawk hi keng cih na lungsim sungah na kikoih ding khat hong gen nuam mahmah ing. Mate lian 6 neu 33 mah bang na ci hiam cih leh, thudang khempeuh sangin Pasian gam le a deihna zong masa in. Tua hileh na kisapna dangte khempeuh zong hong pia thuah lai veve ding hi. Thudang khempeuh sangin Pasian gam le a dikna zong masa ding. Halleluiah. Kawlte kiteaching, kitin, kimakaih dan, kitinpe dan pen pathama ma pinya sia, dutiya ma sipua sia, ohsa sia, tatiya ma taya sia. Ei thu um mite i teaching, e kitinpiak, e kimakaih dan pen pathama ma a gam le a dikna zong ding. Halleluiah. Dutiya ma a gam le a dikna zong ding. Halleluiah. A thumna ah a gam le a dikna mah zong ding. Halleluiah. Tuni-in ah Kap Mung pen kithei ngei lo kai ve, hong man gen leng. A kicua hi lo maw, ka kitheih loh dan pen. A kicua lam hong gen hi lo ve. Kithei ngei lo. Aman zong thei het lo ding. Pasian lam hong lakna mate, Pasian i lam hong lak in ah, hong makaih nuam peuh leh lam kihong hong. Pasian e muang leh Pasian in na hong semsem cih mah banga. Hih lai ka tun theihna pen a diakdiak in ah ama khat lamah Pasian min lo lo bang hi leng, amah ai ve nambat khat. Pasian bel nambat khat maw, amah ai ve nambat khat. Amah hangah hih tang tung thei in ah, lungdam mahmah in ah. Ka kitheihna uh pen, ko Zangkung ah Children Ministry nei in ah, mission nei ka hih ciangah, ka lianpu a naupa, a nau penpen uh lianpu pen Lai Siangtho sang kahsuk. Hong kahsuk in ah, ka siamah uh dekte, ka yinte maw, siamah nu pen amau sang kahkhawm. Sang kahkhawm in hong kingai. Hong kingai in ah hong kiteng nai lo. Hong kiteng nai lo in ah lianpu, a lianpu pen a sungte lam khawng hong om zel i ci, om om zel ahih ciangah. Tua ciang e, hi thei ken cei ci. Tua leh a siamah pen, a siamah pen hi lo. A lawm ngaihnu pen ko ka mucu siamah la. Mucu siamah hong sem, kum khat kum nih hong sem in ah, tua pan kithei, kithei, kithei in ah, tua khit ah kitheih bek hi lo in ah, pum khat hong suak. Halleluiah. Pum khat hong suak tak ciangin ah, Kawlpau leh wayawasa ci mai ni maw. A kisem ding a bangkim pen bangmah ei hih loh hangah, a nute Pidawta pan hong pai, ka inn uah hong tung, ko inn ah, a nuam zong, a nuam kei zong, ko inn ah hong tung lum, ko inn pan a zawl soi khawng, puman, zuman, bania, niangtui man cih khawng ko inn pan a va sem, va kuankhia. Tua pan a mopawi, mopawi khit ciangah lianpun, ka u USA om tua ci ci aw, tua leh a FB hong pia o ci in ah, FB tawh kikon tektek, kikon tektek in ah, tu ciang a suak, tun a kithei, a mel zong na buang mahmah. Halleluiah. Ka ummawh sangin ah na picing zaw. Tua ahih manin ah hih amah thu tua teng ka gen nopna ah, Mate lian 6:33 ah, thudang khempeuh sangin Pasian gam le a dikna zong masa un a cih pen ama tungah lettuai a mu kai ve. Aman tun zi deih lo, hi vet lo. Ama zi deih lo, hi vet lo ahi ve. A gam le a dikna zong masa. Halleluiah. Zong masa in ah, a muh ciang zong nungak hoihhoih in amah na deih veve sam in teh maw. Zani khawng zong kihohopih nei ahih ciang deih veve hi in ci in ah, deih lo hi kei, deih mah in maw. Amah pen a lungsim na hoih lo mawk. Nungakte in amah ngai in amah deih napi in aman mi na khinkhin. Halleluiah. Mi na khinkhin. Aman la lo. Aman la lo. Mi na piapia in ah amah tun hi thei le bel, a guh khawng cik pian ta dih ve. Lampa a guh cik pian ta dih ve. Tua in ah, hoih mahmah ding ahi ve. A guh bang bel, bawngsa guh bang hi le bel cik mahmah ding, lim mahmah ding dan hi in maw. Hih banga om pen ka ngaihsutsut ciang nungakten tua ka gen pen a cawngial a hi pah pian in maw. A cawngial a hi pah pian len in ah, amah banga melhoih, Thabuang. Halleluiah. Nui siuhsiuh mataw, tei mahmah. A nu mah sun. Ken a nu mu ka hih ciang maw, a nu mah sun. Amah mu ngei lo, a nu mah sun. Thupi sa mahmah ing. Mi zong a deihsak, ama lak ding na tom mi a pia pawl hi na. Tu laitak bel kei tawh kibang kai ve. Kei zong mission sem in a hong kidong zel, tun upaten zong dong. Na nasep dan koi ci cin, ken mission nasep pen nam nih om hi ci. Nam khat pen pauhpia tawi a nasem ki-om hi ci. Pauhpia tawi le ei lam vive a kiluak hi ven maw, lei khong ei luak ciang. Tun hih tak tengah no pen style mahmah in a, na nuih tel ta luang, na nu na pate bel pidaw ta khen lo so a, hih ciah na kiveivei lel dia ve. Amau thupha hanga no hih tak a tung hi lel in maw. Ong phat zong bel hi tuan keng e. Ei zong ei theihsa mah hi lel in maw, a man gen hi lel in maw. Pauhpia tupek khong, kawbia khong, a tawi ngem ngam vive mah, e nu e pate hi lel in maw. Ei teng a kibang hi lel ang. Tua Pasian min hang le Pasian thupha hanga Pasian tawisang hi in mate. Tuate e gen ciang kei tua ci ong kisimmawh cih lamah na la kei un la mate. A man ka gen hi lel in, pauhpia tawi, tupek tawi a, kawbia tawi a, a khangto hi in. Tua mah bangah ka mission sep dan pen nam nih om ahi ve. Pauhpia e tawi a, e sep ahi leh ei lam kikaikai. Lei khong e luak leh pauhpia tawh ei lam kaikai. Mataw, kawbia tawh mission e sep leh hih ci sunin kilawnkhia sunin. Kawbia i zat ciang ei lam kua kiluak ngei a. Na mu ia kawbia zanga ei lam a vai. Tua dan khong khen sungah a om na om le bel a mak mahmah hi veve ding le meuh a tua bel. Kei bel, kei zong kawbia le pauhpia khong a tawi ngei hi nge maw, tawi ngei ka ciang. A yang tua a kawbia taktak e zat ciang bel ei lam a hi ci kisun kik ci mawk bel mu ngei lo ka hih cianga. Tua no zong om sam kei ni uh teh. Tun Mangkang gam na tun uh ciang Mang mel seusau in a tawm hong zahtak hi kei leng, Kawl khong kimu tektek leng kibang le la ngei cih ding le len maw. Tua hi na, tuni pen ka nasepna ah pen ken pauhpia zang lo. Pauhpia zang lo. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tun zong upate siate tawh ka kikupkup laitak ahi ve. No ZCC te tawh koi cih mission sem khawm ding ahi zong mate, hih tak tengah ka hi ve. A sem taktak, a kithei, a kicomment pen nuam ahi ve. Sem taktak hiam, sem taktak lo hiam, na leih lai vo, na songsan vo, cihcihte pen vaisah mate, vaisah. Tua ahih ciangin ah tua kong gen ciangin ah, pauhpia tawh sepdan le kawbia tawh sepdan ka gen mawkmawk hi na, tua ciammuih le tawm a sungah ka hel in mate. Tua hi na, pathama a chet ah e biak Pasian mate, Topa thudang khempeuh sangin Pasian mah zong tentan ni, Pasian mah lunggulh tak, Pasian thu ah nungta ni cih khangnote tua mahmah hong hanthawn nuam masa pen hi ing ei. Tua ciangin ah, a khat tun nai bangzah dong khawng ei a, no kikhop. Ihmut suak guauguau ta ia. Sawt nawn ken ta mate, tua le. A khatna, a nihna ciang khawng gen ziau ni maw. A khatna, Paunak a lian 20 a neu 4. Lo khawh hunin a kho nuam lo thadahpa in tuk an lak hun ciangin bangmah ne lo ding hi. Lo khawh huna lo a kho nuam lo thadahpa tuk an lak hun ciangin bangmah ne lo ding. Mi nasep laitakin a sem nuam lo thadahpa. Mi nasep laitakin a ihmumu thadahpa an lak hun ciang bangmah ngah lo ding. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangin ah tua ka gen nop, en e neu lai-a lai sungah e sim, payuasei neh nangkawng ci mate. Nangkawng pen kimawlmawl, kimawlmawl nuamsa lua. Tuk tawh khal tawh na kimawl, na lamlam. Seidei hi lel lo dia amau pau in. Nangkawngte pau in seidei. Halleluiah. Amau na lamlam. Payuasei pen tuk June kha, mate July kha, Kawl lamah naupangten bel thei lo mai ding. Koh thei e, koh khangluite pawl in thei. Halleluiah. Khangluite pawl. Lo kikho e ve June kha. Khawng lo kikho. Hih payuasei in pen na na semsem ta. Na na semsem. Semsem. Tua leh an lak hun ciang aman an salah e ku dawngah a dim phitphet a nei. Ama na sepsep laitakin ah nankawng na seidei na vakvak. Ung pai o lawm kimawl ni ei tua na sepsep kul kei. Khantawna e sih madong na sep ding hi lel a ci dan hi. USA paite zong, nisim ka innteeknu tawh kiho in ah, no nisim na semsem. Khantawna na sep dih uh ven, tawm khat off day khawng la zel ve uh a ka cih leh, hi ta mah ve aw sia, na thugen mansa pian ning ci tai ve tun, halleluiah. Na om sungah na sepsep dih uh leh laih ciang mate, mawtaw nih nei teh nang a ding, na lawmpa ding, inn nei na hih ciangah, sauan nei ei phu long leh hoih lel. Leitungah thupi pen nang le kei i nuntakna thupi pen, Pasian thu ah i nuntak ding thupi pen ka cih ka hanthotthot leh ka innteknu zong hi sa mah ing sia na thugen ci ta. Halleluiah. Tua hi mah hi lo maw? Ngaihsunte ta dih ve uh a. Deihtaka sum zonga na hauh veva uh ang koi-ah zang tuan ding na hi uh a. Zat nang om lo hi ei. Kei bang Kawlgamah mihaute na sum a zat nang thei lo inah kithatthat lel. Halleluiah. Sihlawh. Sihlawh. Ko bang inn sapa tai kawikawi mi sensem, Pasian na semin inn hoihhoih sap. Halleluiah. Mipilten, milianten inn hoihhoih na lam, na lam, na lam. Tua taka ko teng kawikawi. Inn sap kawikawi. A yang a inn nei mihaute pen zan khat zong ihmu ngam lo, sinkham lungkham kuan that ta maw? Nunga bang lampi ah hong kigengen, ken thei se lo inah, suanpau, sanggamte, kithat cih khawng, mihaute, khat le khat kithat. Ei Zomi bek zong hi lo, Kawlte zong kithatthat mai lel. Thauhlanzite khawng thatsak ziau, thautang khat tawh kapsak ziauziau. Ei bel thattak hong sa lo. Halleluiah. Thattak hong sa lo. Ahi hang Jesu sungah ei mihau. Halleluiah. Tua hi ve thupi pen. Halleluiah. Tuni-in khangnote aw, na nuntakna uh ah mihau pen kua hiam cih leh nang hi ziau ci. Min that nuam lo. Mi that dinga min ngaihsut phak ang nei lo. A yang Pasian a ding mihau pen tuate hi ve a hampha pen. Tua hi inah Pasian gam le a dikna e zon nak leh e lungnuam mahmah, zan khawngah ihmu inah nak khawhkhawh, nak khawhkhawh ziau. Halleluiah. E lawmte veihsang khawng za man lo, nak nak mai. Tua hi ziau lel. Tua pen e hamphatna hi ziau lel hi lo maw? Hauhna sum le pai tampi nei inah ihmu thei lo lianga, meng nasema night duty ciah lah hi sam lo. Ahih kei leh antang thunget cih lah hi sam lo. An ne zo lo, gilkial inah, sichu yoka, tuitu yoka khawng nei inah hau mahmah. Banga kimanna tua? Ei tun sichu yoka, tuitu yoka khawng Pasian in hong pia lo. Bang hang hiam? Tua a si khawng ne ne se lo, nek zawh loh man. Halleluiah. Nek zawh loh man hi ziau. A yang tua e nek zawh lohna zong pen Pasian i thupha tawh cidamna kingah lawh. Halleluiah. Daniel, Daniel mate. Ni 10 sung anteh mehteh mehngah hong pia un, hong san un ci Daniel in. A lawmten pen sameh, amiram cih mah, mate, a phiu, a ni, tapet cihte pawl na lang a lawmten, a lim nono, a hang Daniel in kei pen anteh mehteh mehgah tuisik ni 10 sung san ziau un, ka tha om le om loh ci-inah. Tua ci ziau, ei zong Daniel meh vive kimeh inah, e formte khawng pen thau lolo, la gawng lolo inah, khangno suahsuah lel. Halleluiah. USA kong tun ciang ka lawm pawlkhatte tawh kimun, na thau gawp inah, mel khawng haih gawp inah, a bang ci liang na hi ua no, ki US sak siu cia ka ci le, hong pai guapguap. Tua pen, e gei hong tun ciang, e gei hong tun ciang nak phupu. Hamsa, a bang ci na hia nang, a kineih na hia, a bang ci na hia ci le. Thau mang e, thau mang. A bang ci, a bang teng ne liang ai tam thei lo. Na thau mang. Tuni ka lawmpa bang thau bia buan a, kei pen, ka sangkah lai ua ko Berean hin tua nungak hong pai mungnote, mate. Mungnote ka sangkah pia ve, nungak hong pai, U Thang Khan Lian te khawng ko kithei e, Zangkung ah kithei. Ka kitheihpih vive hi, taka na nasep khoppihte. Mi hata gen leng, yauhphah mataw deh ta nge cin vive hi. Nungakte bang ka muhmuh ciang, Tulsa pawl ah ka muhmuh ciang, bang ei a, bang a le, kingaihpih luite bang kici a le. Zawlui nute khawng na tam mahmah e Tulsa. Zawlui nute khawng na om kiaukiau inah, phone khawng kiset ciang bel a tan khawng na peih kekeuh thei e. A lawmpate khawng a gei a om ai tam thei lo mah. Tua ka cihnopna ia, kam mung mahmah ding ka ngaihsutsak nai. Tua hi inah, a masa pen inah Pasian gam le a dikna zong masa ni cih, tua zong hong gen nop banah, hun tun nambat khatna hun. Kei pau zawhzawh in no, na lungsim sungah ciah ding bek ngaihsun ci sim. Kai i lo mahmah sam ta. Hong sawt kei ning ci leng la kipan zel. Tun nambat khatna hun mate, hun ci lian ni. Hun, a hun hi leuleu ei. Hun cih pen mate, thupi mahmah hi ve. Halleluiah. Hun thupi mahmah hi ve. E lawmte paipai, ei khawlkhawl lai cih khawng a hun e zat siam loh man khawng na hi thei maw? E lawmten ta nih le thum bang na luailuai, hih lamah khat, hih lamah khat, hih lamah khat bangin ei bel ei guak mah taitai lai cih khawng. Hun zat siam ding tuni tawm hong gen nuam mahmah ing. Hun a cheng tham cih pen kham le gun sangin thupi zaw hi. Halleluiah. Kham le gun cih pen na singkuang sungah zong kitawhkalh thei. Khut le khe, na lu pan na khe dong mate, awk gawp inah kep thei ve. Sawtpi vei kep thei ve, kham le gun suai khawng, diamond khawng sawtpi vei kikem thei. Halleluiah. Ahi hanginah hun cih pen kikem thei lo hi ei sawtpi. Mate, hun saupi kikem thei lo. Hun sau veipi, sawt veipi a kem thei na om uh hia le no, USA tungta ci leng pil deuh ding na uh ciang. Hun, kuaman hun cih pen a cheng maw, a cheng tham cih pen kuaman sawtpi kikem thei lo. Ama thu a na paipai, na beibei mai. Hun aw, hong ngak lai aw, nai 8 a kikhawm ding, kei man zo nai peuhmah keng ei. Lawm, ka zin nun ko USA ah pen pasalte innteeknu kici, ci se ve. Pasalte innteeknu ci. Tua bel Kawlgam tung ciang phauhte ciah kul pian in ci. Ka siapa uh zong volleyball botna hong paina, Thangtawng in ko kiciammuih ziahziah lel inah, inn nupite bel a tua ci thei mah hi. Ci. Siapa zong heh lo bilbel in, kei khat vei in pai susun no tua ci ing ci maw, na ci hi tuak lai ve. Tua hi inah USA lamten bel a diakdiak inah Kawlam pastor hi inteh. Kong phatna bel hi tuan kei sam in maw. No pen innteek pa ding pen innteeknu na ci mawk uh cin. Tua hi inah thupi hong sa veve lel ing. Tua hi inah hun mate, kikhop ding nai 8 ahi zong inah, nasep ding nai 8 ahi zong inah, hun cih pen hun in ei ngak lo. Na paipai. Ahi hang nang, Kammung in, hun, kei man nai keng ei, ka mai phiat zo nai keng ei, ka puan laihlaih phot ning ei, hun na ngak lai o, lemlam cei, na ci thei a, ci thei lo, hun kikhawlsak thei lo, hun kicontrol thei lo. Halleluiah. Tua ahih maninah hun thupi mahmah hi. Na khangno hun zang siam in. Halleluiah. Hun pen kikhawlsak thei lo, paipai, beibei, ama thu in na paipai, na beibei ahih maninah hun pen thupi mahmah, thupi mahmah ahih cianginah i khangnote, ei khangnote i hun zat siam ni. Halleluiah. Koici zat ding cih bel nang le nang tung mu tin cin, na zat siam ding na deih leh Pasian thu ah nungta leteh tua hun zat siam pen hi ding hi teh cih nambat khatah hong gen nuam ing ei. Man dekdek ta i leh maw? Sawtsak kei ni. Nambat nih ah, nambat nihna ah hun son kei o, hun. A cheng ma suih ne, a cheng ma piang ne maw, a cheng. Hun kison ziauziau ci om thei. Mate. Tuni ka gen nopna hun son kei o. Koicia Tedim pau a, a man veve ia. Hun sot kei o. Tun na sep theih ding a om leh tun sem ziau o. Halleluiah. Vai thupi nei-in tun pai dinga a kisam ahih leh tun pai-in va sem inla va hih o. Na hun sot kei o. Halleluiah. Hun sotsot cih khawng maw? Bang hiam cih leh, thadahte a vitamin khat ahi ve. Halleluiah. Thadahte bekin hun sotsot mawk ahi ve. Den ciang hih ning nu aw, a nun kamsawl. Nu aw, tua hih leng minute 5 sung man ziau di lel nge. Na khawl phot ve, ei, hih taka man nai lopi. Cinah a hun sot. Thu nialnial, a hun sotsot. Nu le pa thu khawng nialnial, ama thu a hun sotsot. A den ciang tua hunah a sep ding a nun zong laihpuai pia kik zel, nih le thum sep ding pia kik zel. Tua hunah, tua a khat sepna ngah pen a cheng bei ta, a hun bei ta ahih ciangah a nun tangkha tui buak leuleu. Tua dan, e nuten tua dan hong hih ngei a le, nungakte. Om thei, mate, hong hih ngei kei zong, om thei. Tua hi, tua hang na hun na sotsot kei o. Na hun na sotsot cih pen, thadahte ngian khat le kiamsukna. Mate, bangci lai ding a tua le, den ciang cih khawngah na hun na sotsot pen maw, Siatna kipatna, mate. Lampi hoih pen supna le siatna kipatna hi ei, tua maw. Man na sa uh hia? No thu le thu a ahi zongin ah na hun sotsot uh pen e siatna kipatna, e kiamsukna lam khat hi ei. Tun e ngah lian ding e sep loh pen den ciang e cih ciang, min na lak in, min na sem khin ahih ciang kisum hi ziau. Tua e sup khit ciang bangmah kici thei nawn lo. Tua ahih ciangin ah na hun pen na sotsot kei in. Kawlgam bang hi leh bel tawm hong zomsuk lai ding kai ve. Tua hun ko Kawlgam bang hi leh e nasep dan kibang lo. Tun no pen nai 7 khawng, nai 4, nai 5 khawng kipan in ah zan nai tua zah dong cih ahi ve maw. Tua in na ciah uh ciang ihmu in ah i nasep ding om khol lo. Bang hang hiam cih leh huan sung le bang meltheih kikawmna khawng hih dan vive hi lel na uh ciang a, ei in ah bel hiah pangpan khawng kai in ah naupangte ek khawng na tha in cih e sep ding na tam mahmah e, Kawl lam ah bel mate, mi ta suhte maw, e huang sung teng puah kul cih mah, veng le paam teng hoih in ah e nasep nop tam cih mah, a tua tak pan hun koici zek ding, koici timetable suai ding cih pen ei lam hi leh hong behlap ning, hih lak bel behlap ding om kei. No bel nasem kuan na ciah uh ciang inn lamah sep ding om mel nawn lo. Ka zinte bang tun ka ni li bang giak ta in ah, a inn pen kei inn lamah lah a bel pian pawl mah hi in maw. Tulai pen khangnote numei na hi zong pasal na hi zong maw, tawmkhat a smart deuhte mah pai mengmeng hi ei. Halleluiah. A smart deuhte man zi nei mengmeng, pasal nei mengmeng hi ei tulai ciang. Tawh. Hi na sa hia Sia Kam Mung? Sia Kam Mung pen smart mahmah hi ve. A hiang a man mi a ding na ngaihtuah lua. Mi a ding vive a na pia in ah, kawbia vive na zang ahih ciang nungakte ua lam na lotlot in ama ding tan zel. Tuni ka gennopna ah ka inntekpa Thang Tawng bang bawhlung sui thei. Hala, thupi ci. Siapa aw, bawhlung sui ni ci ka lai. Ut peuhmah sing e mate tua. A hiang siapa Kawlgam pan zin bawhlung sui gawp in ah liam khawng ci leh hoih het lo ding ahih ciang hong zui dah mai ning ci. Tuni bang Liverpool le bang ahi a khat mate final ka la en nuam lua. Ka inntek nun zong, nang bawhlung sui uk lo maw, en kei si cia ci ka lai sai. Ka et nop zia hong thei le ta maw, hong hehpih zaw ni teh ka ci. A hiang en ngam lo e maw. Lai khawng en zaw e, bawhlung sui khawng pai ngam lo. Tua in tulai ka gen nop ah khangnote, ei Zomite pianzia, e character khat maw, hong hawmsawn nuam ing. Tua dan a hoih lo ka cih kei, a hoih cih zong hi kei. Ei Zomite in pen maw, mi mai khawng ah kizumsak se hi hang ei. Mi sang kiniamsak zaw deuhdeuh se hi hang ei. E bang huah maw, mi zong mittang nih nei mah maw, tua nak bang nih nei mah hi in, amau sang ei kiniamsak khawtkhawt zaw hi hang ei. Zing ciang Khalkha a tin daw pai dei ciang maw, tua bang a zong hong smart ziahziah lel bo, phamawh kei. Ken zong no cih bangbang a hong zui dih lel ahi ve. No bel nong kun khukhu le bel kei zong smart taktak a om ngam ding, baih tuan lo ding ahih ciang maw. Mi zong mi mah hi. A diakdiak in ah ka gennopna ei, mi a ding usa pi lua hiam, tun gentehna ko sangah ci leuleu ni, debate bawl in ah mi nga ta khen, Lai Siangtho kukasak. Nu le pa gawm tawh kiten hoih zaw maw, ei mahmah in ei it e ngaih nungak, ei it e ngaih tangval tawh kiten hoih zaw maw ci kinialsak ziahziah. Debate bawl maw, kitot kisel hi lo, kitotna hi lo, debate ahi ve. Tu hi in ah, tun ei Zomite in pen gentehna tun nungakte bangin, Kap Mung a mithem ngiaugiau khawng om kha ding na hi ve uh a. Na om uh leh siang gen ziau vo, halleluiah. Ei Zomi geina ah numei in kisah ngei kei, a mansah masa leh ci ngak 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 in ah, kei bang ka lawmte Khalkha Phalam lam tampi a naih ciang a, amau bel hangin kisah ziahziah in ah, amau in tuh ziahziah, na bei ziauziau. Tuni-in na gen ngam kei leh na lungsim sunga na suan, na khawite mah hih sunga na ngaihsutte khempeuh ama tungah na suahkhiat kei leh aman koici thei ding a, na it na ngaihna. Nang pen zum buang, inn khawng hawh le no hawh maw ci. Hoih tak eh khan lon zum zaw. Tua pen ei pasalte a ding bel sinpi lo zaw hi ve aw. Halleluiah. Ken gen thei. Khamtung lam khawng ei kihawh bel nuam mahmah hi ve. Mei awi khawm in ah, vami muan zuahzuah in tua gei-ah tu hi ciatin kiho. Sinpi mahmah maw. Tulai ciang khet piang le ta ci-in ah, inn ah zong kihawh lo in ah, pancian khawng kicheng in ah, kizumsak in maw. A hangsan ten hong ngai ing tua ci a ci ngam ten na lai ziauziau. A gen ngam lo a, a zum khualkhualte na cian, na cian, na cian. Halleluiah. A kum na tamtam. Tua hi ziau. Tua hi na tun pen Mangkang gam a tung hi ta leleih cianga na zum lo nawn kei bo. Halleluiah. Sia Kap Mungte khong kong pai kik. Ai kei le ka ciah ma hih vet leng hoih di bo. Kithukualsak a, kizumsak a, ki-anasak ci zen ni maw. Tua taka e om om le amah a ni a khate mual liamsa hunte bye bye hi mai ziau lel ding ahi ve. Tua hi ziau lel. Tua hi na ka ciah ma zong hih ziau lel lang phamawhsak eng. Pawlpi sia, Asia pipa zong tung man lel dia cia maw. Tua dan hi. Na zum nanga kizum lo. Zum lo nanga kizum. Hei Zomi khangnote tuni na zum lo kei vo. Ai a, kei bang tangval lai hi leng, a dena lasanu hoih si cia, na la siam si cia, Pasian min phat Topa nong zang semsem ta no. Kiho o, kiho leng tua pana kipanpan di le lai ve maw. Tua hi le lai ve. Tua hi ven. A dik mah hi lo maw. Ken ka deih khat ngah ding, aman zong a deih khat ong ngah ding. Tua hi ve a thupi ziau. Hi lel lo maw. Haksa hi lopi. Ken zong amah ngai gen ziau, punpun linlin a gen, siangtho taka gen. Aman zong kei tabawng ciah ngai, punpun linlin a gen. A sinpi a man ahi ziau ve tua. Tua ding hi ziau. Deihna pin gen ngam lon kawi, kawi taitai, kawi taitai. Khatin laksak ziau. Nungakte pen a guk sang baih zaw ci lai si. Tua hi ziau. Tua hi ziau. Sia Kap Mung in pen tua teng khempeuh na ciapteh ding thupi mahmah ding ahi ve maw. Tua hi na. Tua hi mai. Ka om sung tenga bawl pak ziau lel ding hi. Tu laitak nasep tamin sum zong sinpi keng cici na. Sum neite thumthum hi ve aw. Numeiten a sum nei sang kat khak le ci a laulau hi dina amah pen a thumthum, a thum ma a beibei di dan hi ve lawmpa pen. Tua hi na, punpun linlin a kigen lel vo maw. Halleluiah. Tua hi, a gen tua ciang, a zomah pai leuleu leng. Hun sot a hoih loh zia. England le USA gal kido laitak mate. England buchoh ci a makaipipa pen buchoh pawl tawh phekap, zu ne nuamsa, zu kham om inah tua ci om. Tua a om laitaka galving, galvingte maw, santalite, santali ah zebo kikoih. Tua zebo pang tai teu tang tai teu tan lai khat hong pua. Tua lai khat pen a buchoh pa pia inah, buchoh pan sim le a thu a late a theih ding hi ziau napin, buchoh ci pan sim lo inah phekap, zu ne, a hun uh a lawm a gualte tawh nuamsa tua banga zu kham omin tua laidal pen a ip sungah koih ziau. Ip sung koih ziau inah zingsang a thawh ciang ka ip sungah bang a ci laidal a sim leh a hun nauh ciah ta, USA galkapten amau omna teng huai, huai inah thau tawh kap inah gal lel za ngei ni. Tua hi, tua hi cianga e hun pen a hun a huna tua lai na sim khai le amau zong a sintina galkapa a sintina na om thei ding. Ahi hang a hun sot to, a lai sim ding pen sim lo den ciang, zing ciang cin a lai a sim cianginah a hun nauh ciah ta. Tua ciang gal lel hi ci, England le USA te maw gal kido. Tua hi cianginah tuni de tingkhansa i lak ding e hun mahmah ahi theih lai teng son kei ni. Den ciang ci kei ni. Zing ciang ci kei ni. Tun na sep theih ding, tun na pai a, a thupi vai na neih a om leh tun pai in sem pah ni cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang a tawpna lamah maw, hun zat siam ni. Hun zat siam ni. Leitung a khangto gamte et cianginah mate, USA khawng, Australia khawng, gam khempeuh leitung a khangto gamte et cianginah hun zat siamte gam mah na khangto hi. Halleluiah. Tua lakah, tua a khangto gamte lakah a khangto makai, mihaute, mipil, misiamte etsuk leuleu ciang kua teng hiam cileng hun a zang siamte mah na hi leuleu. Halleluiah. Tuni-inah khangnote aw, na hun uh zang siam un. Na khangno lai un na hun uh zang siam un. Tua tha hong pia nuam mahmah ing. Mihauten, tua ciang mipil, misiamten, makai vision hoih taktak neiten a hun uh setkan khat na tawm zong mawk beisak ngam lo hi ve aw. En bel Kawlpi dungsuk bang, Tahan dungsuk bang, niangtui sai-ah kitu inah, ni thapai kitu in ah, tua zinuai cian um thum khawng kibei zen hi vaw. Mi thum kitu in ah, sun thapai tu in tua zinuai cian um thum, niangbel thum khawng kilaihlaihsak. A saiten bel paikhia mengmeng le bel deih mahmah ding e. A yang en tua ci e hun zang. I hun zang siam nai lo, khangto lo pah. Tua ahih ciangin ah, tuni-in khangnote aw, na hun uh na zat siam un. Na hun uh na zat siam uh leh na khangto ding uh a, mipil misiam na suak ding uh hi cih, tua zong hun zat siam un cih, tua zong hong gen nuam mahmah lai ing ei. Tua ciangin ah, ei mi pawlkhat ci mai ni, midang gen lo in, ei mi pawlkhat, mi pawlkhat pen a tangval laitakin ah Pasian thu lah don lo, thupi sak lo, Pasian thu le a deihna lah zong se lo, pilna siamna sang lah kah nuam lo, pilna siamna lah zong se lo, sum le pai lah zong se lo in ah om malmal, om malmal in ah tua bangah a hun a zang om thei ve. Mi pawlkhat zu le sa tawh kiciah, kidiah, nuamsa in ah a hun bei na om mai ve pawlkhatte maw. Tua hi in ah zing nei ta, ta hong nei ta, tua khit ciangin ah sum zong hong paikhia, sangkah pilna siamna sin hong paikhia, ahih kei leh Pasian na sem nuam ing, Pasian nungzangin na tapa i-ah om ing ci, khitui naptui luang in ah Lai Siangtho sang khawng hong kah sansan pan mi om ei. Halleluiah. Lai Siangtho sang khawng hong kah in ah inn lamah a zi a tate nek ding nei lo puksi kap khitui naptui tawh thu ngen. Amah sangkah ah a pai in zong sum muhna nei nawn lo ahih ciangin ah a lai a kum la tam si, lai la zo lo. Retake ci dih a, supplement ci dih a, lai phiphi kha kik zel. Bata 7 a neih leh bata 8 khawng kia zel. Halleluiah. A kum tam ta, a khuakin lai deih nawn lo. Tua bangin a hun zang, amah lah genthei, ciang lah kha sangsap ding sum lah nei lo, inn lam vaikhak ding ci leng lah a zi a tate in pa na sangkahna sponsor bek nei lo maw, sum hong khak ve na ci sawnsawn lai. Halleluiah. Tua bangin ah a teek a huai ciangin ah pilna sin pan, sangkah pan, Pasian na sem nuam ing ci-in ah ki-ap in kap buabua in ah haksatna tuamtuam na thuak pan. A ciang lah kha ding lah haksa sa mahmah. Tua bang ki-om thei. Tua ahih ciangin ah tuni khangnote tua tinkhansa hong hawm nuam mahmah ing. Gen ding tampi om napi in tua tinkhansa hong hawm nuam ing. Na khangno lai-in ah pilna zong in. Halleluiah. Na khangno lai-in ah, bangci dia, sipuai zong mate, sum le pai zong in. A yang nambat khatah, nambat khatah Pasian deihna le a gam zong masa in, tua bel kong gen nop penpen hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah na hun pammaih lua, tua na hun pen Pasian ading zang inla, Pasian minthan nang zang in. Na nuntakna, na hun, na pilna, na siamna, na neihna lam, e pawlpi in hong lunggulh mahmah mah bangin ah, e Zogam, Pasian gam zai nadingin, e Zomite in, Pasian in nang bekbek hong deih hi, nang tektek hong deih hi, tua ahih manin ah, e hun zang siam ni cih tua teng hanthawn ning, e tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw le aw.